minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Nyoe jinoe faidatus sadisatu. Nyoe na? Ka. Wa'lam anna fil khuwati isyru fawaidah. Ketahui olehmu bahwa sungguh pada khulwah itu ada 10 faedah. Faedah yang keenam, tafarrughu lil ibadati wa dzikri wal azmi ala taqwa wal birri. Wala syakka annal abda idza kana wahdahu tafarragha li ibadati rabbih. Wanjama'a 'alaiha bijawarihi wa qalbihi liqillati ma yasyghiluhu bil khaliqi. Ya. An dzalika. Qala fil quwwati, wa ammal khulwatu fa innaha tafrughul qalbah minal khalqi, wa tajma'ul hamma bil khaliqi, wa taqwal azma ala tsabati, ila akhiri kalamihi. Ka. Faedah yang keenam, khulwah itu luang waktu untuk ibadat. Dengan sebab takhulwah, yaitu tafarrugh, kosong jiwa penuh untuk ibadat. Dan penuh untuk zikir dan cita-cita di atas takwa dan berbuat kebaikan. Nyan ngon seubab takhulwah, tafarrugh. Hana bimbang jiwa teuh, peunoh untuk ibadat, peunoh untuk berzikir, dan peunoh tekun. Nah, concern untuk cita-cita ateueh kebaikan dan takwa. Nah, yang pasti hana tinggai kebajikan dan hana tapeubuet keumungkaran dengan anggota nyang lahé. Nah, dan kosong até daripada kalon keumungkaran sehingga terikat bak até. Nyoe hana taeu, hana terikat bak até, hana meukumat. Nah, adapun diri keumungkaran, karena hana tapeubuet, memang hana tindakan. Tapi ikatan baten meunyoe kosong nyan hana. Ngon takhulwat nyan hana. Tapi bak tajak-jak walaupun hana galak keu keubaikan, tapi taterikat keu keumungkaran. Hana galak keu mungkar, tapi terikat. Nah, maka ngon khalwat nyoe rayeuk faedah. Dan hana ragu bahwa sungguh hamba Allah, sidroe hamba Allah apabila ada ia hamba itu wahdah, sidroe jih, niscaya itu kosong ia si hamba untuk ibadat Tuhannya si hamba. Meunyoe geutanyoe asing, makna wahdah munfaridan. Wahdahu makna jih, jika ada yaitu munfarid, sidroe jih, kosong dia waktu untuk beribadat penuh. Beribadat untuk ibadat Tuhannya. Dan berkumpul di ateueh ibadat itu dengan segala jawareh-jawarehnya serta aténya. Anggota menyatu dengan até. Karena até hana bimbang, anggota pun hana bimbang. Lam khulwah sabe-sabe. Ha, takhalwat sabe. Ha. Nyan pasti, makna wala syakka, nyoe meunan. Ha. Hana khawatir teukeukot. Karena pakon? Liqillati ma yasyghiluhu an dzalika. Karena dit ureuëng nyang peubimbang ia akannya si hamba itu daripada demikian. Hana ureuëng nyang peulalée geutanyoe daripada menyembah Tuhannya. Dan hana ureuëng nyang peulalée daripada mampu takumpul anggota dan até. Nah, tiek tapeusaho até karena hana soe peulalée. Nah. Ya. Jinoe ka meunan. Di geutanyoe jinoe lalée ngon sidroe nyang saboh macam sidroe. Jauh ngon khulwah maken brat lalée ngon Allah. Meunyoe hana khulwah, lam kawan ramé hai jeuet. Hai nan hai jakrong bacut hai jeuet nyang tulôn. Nyoe saboh macam nyoe lawét nyoe. Ka meutuka cara. Tapi teutap aturan cara han meuubah ngon meuubah sama. Teutap lagée cara. Khulwah memang kebaikan yang absolut, yang mutlak. Kebaikan yang mutlak. Walau individu jih kadang ngon khulwah leubeh keuji daripada hana khulwah nyan. Nyan meunyoe geutanyoe lagée nyan, nyan geuh bék khulwah. Geuh lam keudè kupi ka han teujeuet buka, geuh malée di nyoe meukupiah. Ah, keuh meunan. Daripada sidroe dan kon-kon. Oh, hareuem hana. Tapi buang-buang waktu yang luar biasa, yang jeuet keu tasywisy pemikiran. Hareuem peue hareuem that agama. Ha, ka meunan. Tapi ada persoalan. Madinah. Ha, nyan masalah. Engku jih bék tuwoe-tuwoe kaedah Imam Syafi'i layanah. It'abun nafsi wa dabbati bila ghardin sahihin haramun. Peujra jiwa, peujra harta bak hana maksud nyang sahih meunurot syarak, hareuem huköm. Nyan meunyoe neubaca layanah nyang bak cot jakeuet si Haim nyang geutuléh dalam kaedah. Man peujra jameun unta geukheun. Sabab memang harta teuh jameun unta. Jinoe habéh minyeuk moto neujak beudawa peubuet. Ho, na hareuem. Na jra harta. Na hareuem huköm. Nyan hana mulai ka teungoh 5 minét teuk ka hana teupike mangapeue, ka na phala cit bak teungoh nyan. Nyang kon-kon. Na habéh péng nyan. Ya, edit nyoe, edit jih, na habéh péng, habéh. Na jra harta, na iti'ab. Nyoe iti'ab, ada maksud nyang sahih meunurot syarak. Na maksud nyang sahih meunurot syarak. Meunyoe bak geutanyoe mandum sahih, mah hana peubuet. Hana maksud nyang sahih meunurot syarak, hareuem huköm. Nyang keujeuet hanjeuet jok jakeuet keu si Haim. Dan teumasok hareuem jok jakeuet keu ureuëng nyang jak kumpul-kumpul harta hana meuho jak. Keunan ureuëng nyang mita seudeukah hana meuho. Geutrön mandang rot jakeuet, geucok jakeuet. Nyoe payah peurunoe jak awak mita sumbangan geuh. Nyoe jibaca yanah lagée tu. Beumeuho kajak ho, ubé reun laju. Nyoe ho bapak nyang meurumpok tu. Hanjeuet cok jakeuet untuk keu jalan ureuëng nyan, kon hanjeuet cok jakeuet puwoe ho keubutuhan utang dayah. Nyang keujeuet kamoe geudidik lé Abu jameun. Geudidik cara mita sumbangan lé Abu nak jeuet geupeu-utang kamoe. Jinoe tamita sumbangan, dayah hana utang, untuk tameubangon, tacok that utang, hanjeuet. Han untuk membangun, ata galak. Galak utang. Geupeurunoe lé Abu teupeugah masalah rayeuk nyoe. Padum ka utang. Geubagi laju nyoe utang sijuta sapo. Berarti kamoe nyang mita hak gharim kamoe, kamoe na mutang ngon dayah. Kon utang dayah nyang kamoe bayeue. Ya, nyang geupeurunoe kamoe lé Abah Yarham Patot. Sabab nyoe dayah tu bang, hana geutudin kabeh utang, hanjeuet lé geucok nyang ka leubeh. Sabab ureuëng ramé nyang mita. Ka, hak gharim ka beureumasalah. Ka leubeh tacok, gharim hana lé. Ka han sah jakeuet gob. Jadi geubagi ju watée na woe nyang uroe raya nyan, geubagi ju lé Abu. Peugah rapat geubagi ju, padum utang dayah. Ha. Gata 60, gata 60, 60. Kami tai kamoe 60. Ha, 60 ribée sapo atau 600 ribée sapo. Ya, bayeue utang droe mi kamoe keu dayah. Kamoe ka mutang bak dayah. Ya, meunan. Nyan ka hilah. Bék teujadi cok hak gharim ka leubeh daripada gharim teuh. Trok banyak gatu ya, bayar hak. Ha. Itu pikir nyoe hana geuamai lé ureuëng fitrah tanya. Padahai nyang keumeunan beutôi amat. Nyan jijak tiak kumpul jamu-jamu'ul mal bila ghardin nyan ka hanjeuet cok jakeuet. Nyan baca sigoe teuk Layanatut Thalibin, Lam bab hanjeuet cok jakeuet keu hai. Nyan nyang meuta sumbangan. Ijok jakeuet keu geuh nyan, nyan hanjeuet cok. Keu hak pajoh bara ueh. Sabab hana hai Ibnu Sabil hana meuho tujuan. Geupeugah kaedah inan, "It'abun nafsi wad dabbati bila ghardin sahihin haramun." Ha. Nyoe nyang tanak peugah. Nyoe kon masalah pakai api. Masalah peuhabéh péng hana manfaat nyang sahih. Nyoe doktrin Imam Syafi'i hareuem. Nyan sagai masalah. Ho jak hana mau. Peue na kata ya kunjung ngon. Berarti karena maksud nyang sahih. Walau sahih itu mubah. Nyoe, nyoe hana buet dosa. Tapi taboh minyeuk Honda aneuk miet, ueh keunoe, ueh keudeh. Na habéh péng, habéh. Na hareuem, hareuem. Nyan sagai persoalan. Peujrah harta tanpa ada maksud syarak. Leubeh-leubeh jrah jiwa, ya, tu angén beupolé malam, bak plueng Honda teungoh malam jalan. Dosa cit ureueng chik, sabab geubri péng untuk boh minyeuk tanpa ada maksud nyang sahih meunurot syarak. Nyan it'amud dabbah nan nyan. Ha. Cit keuneuk deungoe it'amud dabbati. Ha, it'abun nafsi wad dabbati bila ghardin sahihin haramun. Na kaedah laén lam kitab Furu' peukheun peunar, kon Furu' Masail. Kitab kaedah nyan. Man ita'aba, geupeugah, ka ita'abu. Man ita'aba nafsahu wa dabbatahu bila ghardin sahihin syar'an haram. Nyoe nak peugah meunoe, beuna beda geutanyoe ureueng na ileumèe bacut cara. Teuka tabeurangkat i dayah teuh, teuka tabeurangkat i rumoh nyoe ho na jak. Beuna jak bak ngon siat. Bèk hom. Nyan hom nyan ka hareuem peuteubiet minyeuk Honda tanpa ada maksud nyang sahih. Nyan bri tempo. Ya. Cuman? Oh. Kon hareuem wéh-wéh. Peuhabéh harta hana maksud nyang sahih meunurot syarak. Nyan sagai masalah geutanyoe. Ya. Pura kitab nyang kitab kaedah nyan, nyang di Mantai Imah nyan. Kon di Mantai Imah tuba nyang kitab Qawaid Fiqah tu. Alah ka tuwoe. Meunan na meubeue ureueng nyan. Nyang meudeh geupeugah, "Man ita'aba nafsahu wa dabbatahu." Barang siapa menyusahkan jiwanya dan dabbahnya, nah, bila ghardin sahihin syar'an, haram. Ya, tapi ka tateupeue deungon bahwa na tapeubuet, nyan tobat bak Allah, nyan beutateupeue bahwa nyan tentang ka habéh meutasawuf tu. Padahai buet lam minèt dosa na tateupeue. Ka rheueh. Minimal ka rhoh lam bab mubazir. Nyang keu ngon syaitan ilèe ka rhoh. Hai lam bab mubazir teupo ngon. Innal mubadzirina ikhwanusy syayatin. Nyang soe peugah? Quran. Wahyu dari Jibril keu Nabi. Jibril dari Allah. Cuma Allah peugah, ya, dapet. Nyang kita macam Allah. Innal mubadzirina kanu ikhwanasy syayatin. Beuh-beuh harta tanpa maksud syarak, nyan mubazir. Beda ngon meupuléh, meupuléh hawa rukok ya peubloe leumbô, ilai-ilai. Kalau pun hana hareuem, tapi payah geudrop ilai hakim nyang hana hareuem. Peue lam nyang ka pakai bak hareuem, na hakim wajéb geudrop mandum nyang ureueng jak hana meuho. Sabab ka ibeuh harta tanpa maksud syarak. Meunyoe jih na maksud, tapi karena peureulèe bloe rukok itu, peubloe meudoe. Geudrop cit kan? Nah. Maksud na, hana hareuem teutap payah geudrop untuk geulindong. Tapi nyoe hareuem. Nyoe beu item muboh, bèk asai ka na hana meuho. Nyan teumasok meunyoe tanggong jaweueb, tapeugah tanggong jaweueb raja atau tanggong jaweueb geutanyoe atau tanggong jaweueb po perusahaan. Geuidin geuhnyan, nyan saban. Ah, nyan meunoe. Nyan meunoe. Proses alami beda. Proses alami ngon langsung atra nyan teujamak. Inoe nyang mublong pih hareuem geutanyoe. Teuma jih lalée jih inan ngon seubab geutanyoe peugah. Man sanna sunnatan sayyi'atan fa amila biha falahu misluha, misli dosanya. Tapi man sanna sunnatan hasanatan fa ya'malu falahu isyru amsaliha. Ka meunan? Taciptakan sunnah yang baik, menurut nyan pahala, taciptakan sunnah yang buruk, ada misilnya. Tantang han lagot kupi ngon hana wifi tanyoe. Nyang hasil nyan hana, sabab jih syubhat pada ketika tidak jelas haramnya dan halalnya. Ini jelas halal pada ketika imeubloe ngon harta haleue, ngon harta haleue kan. Nyan laén masalah. Nyan lagée ureuëng pula bak caplie teuh bangke bui aju nyan. Nyang tapajoh tanyoe boh, hana masalah. Tapi kesibukan orang lain kita ciptakan lé geutanyoe, nyoe saboh masalah laén geutanyoe. Nyang masalah harta bunoe laén bab. Sabab nyoe akad nyang kon kan amrul lazim, nyan hana masalah sapeue. Sabab kon lazim karena akad. Ka. Ya. Na kami sok bagi ibu ya. Jadi, uroe nyoe na peumasalahan problem bak geutanyoe, diciptakan huköm manok daripada leumah bui. Kiban huköm tabloe huköm manok? Jeulaih-jeulaih dari bui. Eumpeuen. Eumpeuen manok, eumpeuen manok mantong. Tapi na Apa? Na jagong? Hana, dari lemak bui nyang langsung. Lemak bui jagong ngon jagong. Keu, keunan iboh jagong-jagong nyan. Hana. Nyoe nyang asli dari Oh, ransum. Ransum. Dan Meunyoe ransum, nyan hareuem lom. Hareuem. Tapi meunyoe eumpeuen biasa na iboh enzim, eumpeuen biasa, tapi jagong. Jagong nyang giléng, ah. Na iboh enzim, nyan meunyoe najis nyang mungken peusuci, nyang jeuet tapisah, pisah. Nyang han jeuet pisah, seumeuntara bi najis keu binatang huköm makruh, kon hareuem. Cok ék asèe tiek ju keu manok, pajoh ju manok, tiek pajoh ju manok. Tapi bloe peusoalan bloe. Huköm bloe, meunyoe bloe, hareuem. Tapi, saja hana sah. Cuman, meunyoe ongkoh ya bah, hana meuleleh. Ka. Ya. Dan na beda. Na ureueng, ya, karu jih nyang di dicu. Hanya ka geupeugah hareuem. Peubloe arak karena memabukkan, meuhareuem teuk peubloe Thiodan ka karu dijual na jadi meukat Thiodan. Trok bak lôn tokoh-tokoh nyan. Peugah jih bukan memabukkan, mematikan. Na gadôh akai. Meuteungoh. Meunyoe ka hanjeuet bloe barang. Thiodan nyoe maté jih kon gadôh akai, putôh pruet. Beda memabukkan. Ha, kon na sifeuet iskar. Teuma basa Aceh mandum mabök na nih. Nyan sagai masalah bak loghat. Beungoh tu. Masuk walid-walid almarhum, Allahummaghfir lahu. Ha, ramé nama. Nyoe pupuk inoe jih ulok gah. Ya. Hai ya mita ilmu hai. Meuribèe ton itu. Gunong igiling. Racun hana najih jih racun nyan. Nyoe kon ipeugah dari najih. Cuma mematikan, bukan memabukkan. Ka beda-beda. Meunyoe arak najih. Pupuk. Walaupun tapajoh pupuk embot. Bèk meunoe tapajoh bak, bukon watèe ka haleue pajoh, aneuk batèe pih haleue. Jadi bak mudarat nyoe nyang masalah laén, kon karena sifat jih. Ka. Nyang khulwah han sunyi daripada faedah-faedah nyang kana, nyang keunam nyoe. Ka. Qala fil quwwati. Berkata ianya syarih lam bab quwwah. Berarti bab kut. Nah, lam bab kut geupeugah di tanyoe, adapun khulwah. Maka bak sunggoh khulwah itu kosong ya khulwah akan até daripada makhluk. Jadi kosong daripada bimbang ngon makhluk. Dan dipeusaho ya khulwah itu akan cita-cita dengan khalek himmah. Tajma'ul hammah. Ipeusaho cita-cita geutanyoe deungon Allah Taala. Arti bimbang até geutanyoe deungon sabab khulwah keupada Allah. Wa taqawwal azma, dan kuatlah, ipeukuat ianya khulwah itu akan cita-cita di ateueh teutab deungon Khalek. Ha. Jeuet tipu sagai. Dalam Quran hana le nyang geutuntut that keu geutanyoe. Ha. Nyang geutuntut bak geutanyoe, "Alladzina qalu rabbunallah tsummastaqamu." Asai ka qalu rabbunallah ka meuiman, berarti ka tapeugah Tuhan lôn Allah. Tsummastaqamu, istiqamah di ateueh buet Tuhan deungon Allah. Mana istiqamah kon ata hana tapeubuet taat. Watée ka tameutuhan ngon Tuhan nyan ka tatunai hak-hak Tuhan lagée tapeugah bunoe. Untuk Allah sebagai Khalik geutanyoe sebagai makhluk, Allah sebagai ma'bud geutanyoe sebagai abet, nyan ka tatunai hak Allah. Nyan barô na mahal tatanazzalu alaihil malaikatu. Alla takhafu. Geupeutrön malaikat apabila na peusoalan-peusoalan, alla takhafu. Hana yo pakon ada backing dari Allah. Wala tahzanu, dan dia tidak gundah di dunia dan di akhirat. Wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Nyan keuh ureuëng nyang geubri haba geumbira nyang meurumpok syeuruga nyang disiapkan untuk mereka itu. Tapi kait alladzina qalu rabbunallah, mana qalu wa taqadu. Kon bak babah mantong. Bahkan di Iran nyan apel, apel teuntra nyan ku. Asai apel beungoh ikôt yue tanya. Alladzina qalu rabbunallah tsummastaqamu. Tatanazzalu alaihim malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Nyan teuntra mandum ya pai nyan. Nyoe hana lulus keu teuntra. Apel beungoh nyan ipeugah igoe. Keu nyoe hanjeuet teuma hai. Apel peugawai nyan yue tayue keu lembaga teuma. Beuyo keu Allah ikan tu. Alla takhafu wa la tahzanu wa absyiru, barô na mahai meurumpok syeuruga. Tapi ayat ka tuwoe lôn, nulok padub ramal lom. Alladzina qalu rabbunallah. Panyang. Nyan dah apel. Ka deuh syariat bak geutanyoe. Bèk bak Syiah deuh syariat geutanyoe. Jih sigoe ureuëng beungèh keu Tuhan. Syiah, ureuëng beungèh keu Nabi Muhammad. Nyan, igoe ipeugah keu apel teuntra teuh. Asai apel teuntra mandum ikheun ju nyan. Alladzina qalu rabbunallah, meusigoe ikheun. Geutanyoe heuning cita nyang lagèe. Ngok, tapi di na pala-pala lé mbeu. Ka. Nyan ka pih nyan. Arti, hingga akhé kalamnya, kalamnya musaneh lam bab kut. Nyan. Ka. Ka tateumeung kheun. Na watèe meukeue. Ha? Takheun ka meuteumé. Mana jadi, oh. Ka. Faedah yang ketujuh, khulwah itu wujdanu halawati ta'ah. Diterdapat lega taat, makna mamèh lega taat, mangat, meurasa, meunyium. Halawah nyoe mamèh. Arti datang, datang mamèh taat dengan sebab khulwah. Minimal meunoe teuingat, nyoe barô sidroe keu mantong jeuet kuplueng. Arti tekun lam ibadat. Nyoe sidroe mantong jeuet taplueng. Meunyoe roh singoh lé tanoh mantong jeuet taplueng lé pakri. Teuingat keu Allah. Ha, dengan cara-cara yang lagèe nyan pada ketika sidroe. Makanya kaum, bak geutanyoe, walaupun ureueng na cari ilèe rumoh. Tapi sunat teuh, malam nyan beusidroe teuh beuseupôt. Nak tabadur keu hal-hal kubu. Nak toe deungon Allah, teuingat keu tobat. Ha. Tapi keu nyoe seupôt inoe nyang mantong tapeugah jaroe mantong lewat. Tapi meunyoe lam kubu teungoh li tanoh, meugidong-gidong tanoh, nyan dina seupôt ho tatajok. Ingat. Dan hana tawar-menawar lam kubu nyan. Nyan kubu nyan teumpat keuhinaan, tukang koh hina donya keunan, tukang keumuliaan pih hinan deuh. Perlu tapeugah tu. Abu Dzar Al-Ghifari, beliau nyang peutreun Fatimah, ya, lam kubu. Saidina Ali, Hasan dan Husain. Geudong Abu Dzar lé geupeuduek lam kubu, geupeugah bak kubu, "Hai kubu, nyoe na katuri aneuk Rasulullah. Nyoe na katuri peurumoh Amirul Mukminin Saidina Ali. Nyoe na katuri mak Hasan dan mak Husain." Geukhitab kubu. Peue jaweueb lé kubu? Hai, ada istilah nyoe, hai Abu Dzar, lôn keu teumpat keuturonan-keuturonan ureueng mulia. Lôn kon teumpat ureueng meugah-meugah. Lôn kon teumpat jak peumulia aneuk Rasulullah inoe. Kon nyang teumpat jak peumulia peurumoh Saidina Ali inoe. Meunyoe na imè taat lôn, lôn uem lagèe aneuk geuuem lé mak. Meunyoe hana imè taat, kugroe kupeutaho ruthok wieng ruthok nyoe, peugah. Nyan jaweueb lé kubu Fatimah. Tahe sahabat nyang na watèe antar Fatimah ngon jaweueb lé kubu. Rupanya hana meuurusan ngon bangsa mulia pada ketika tidak bawa taat ke dalam itu. Hana meuurusan. Aneuk Rasulullah, meudeh kan jeuet toleransi beu ngon Rasulullah. Maka Rasulullah awai-awai geuisyarah. Meunyoe istilah geutanyoe, peue takheun awak jinoe, Declaration of Independence. Masa Rasulullah ka lheueh peugah, "An-nas kulluhum min Adam, wa Adam min turab." Manusia mandum bak Adam. Adam dari tanoh. Meunyoe dari tanoh, la fadla li Arabiyyin wala li Ajamiyyin, hana leubeh Arab ngon Ajam, illa min taqwa. Walau abdun zamimah, walau dia itu hamba sahaya yang cukup hina, hitam, gelap, tapi dia membawa takwa, dia tetap mulia. Nyan sagai nyang leubeh. La fadla li Arabiyyin wala li Ajamiyyin illa min taqwa. Jadi nyang peugah sama hak manusia kon Amerika nyan, hadis. Tapike kai peugah kafé na independen. Rasul ka lheueh geuciptakan independensi. Nyang hana takwa saban mandum, Arab ngon Ajam. Nyang takwa dak lamiet itam keulam mulia bak Allah. Ipeumulia lé kubu nyan, karena jih menjalankan tugas Allah. Nah. Nyoe nyang tajaga. Ka. Jadi dengan khulwah itu terdapat halawatut taat. Minimal mendatangkan taubat, penyesalan yang tinggi. Wa takunu ladzati munajati lil firaghi sirrihi. Dan tetap ianya khulwah itu, dipeuteutap ia khulwah bagi ladzat munajah ngon Allah. Tetap meudoa, na rasa tersentuh bahwa kita butuh kepada Allah. Kon asai ka takheun ngon abah. Ya, nyang ka teujawab keudroe. Cuma meukelompok meuribée-ribée, nyan na tueng na Allah. Na rasa atra nyan na. Barô na ngon peue? Ngon toh ribée na meudoa. Na atra nyan, maméh nyan na. Nyang keu paleng kan tapeudeungarkan lagak kheun doa, le jeuet tabaca doa sagai. Nyang tanyoe tamakon ladzat munajah na. Oh, ti kajak gendong tu lé ureueng kajak hue dikeunoe, jak hue keudeh, ijom jaroe habéh. Balek-balek. Nyan hanya keusan jih cuman itu. Tapi barô na atra nyan karena khulwah. Teuduek sidroe lam khulwah, teudapat ladzat munajah. Pakon? Karena kosong aténya. Lifiraghi sirri. Até kosong daripada terikat. Meunyoe ngon ramé na geutueng doa. Geutueng karena ramé, kon geutueng karena doa. Ata beda geutueng karena ramé ngon karena doa. Karena ramé, ya. Ka. Nyan sagai masalah. Ka. Wa hadza mujarrabun sahih. Inilah mujarrab yang nyata. Yang paling kita peugah ampuh, ya, bahasa nyoe. Yang paling ampuh untuk ladzat berdoa dan manis taat adalah khulwah. Nyan nyang paling ampuh. Ya. Jadi lagée ka geupeugah lé Ibnu Athaillah, meunyoe ka beutôi, ka beutôi tasawuf. Meunyoe sufi ka seb, syarah wadal khafa. Awai hana populer, makin lama makin populer. Nyan sufi ka seb. Sufi sadek, khafa ba'da syarah. Nyan keuh Ibnu Athaillah. Awai populer lagée Imam Ghazali jeuet keu kadhi neugara, awai dudoe gada-gada di pasaran tanpa dikenal oleh orang. Nyang keujeuet keu yue jak keunan buet likot. Meunyoe geutanyoe tajak keudeh ini, tabalek-balek jaroe, tajom, nyan keunan jak peubuet buet hina. Nak gadôh teukabu nyan. Tu'ôn piah-piah brok, jak cok tem-tem, jak péh-péh keudroe nyan. Jak meulagu-lagu, nak hina teuh. Nak gadôh teukabu. Teuka hai lagée nyan bèk tajak teuka. Bèk jak balek-balek jaroe lé gob. Cuma tajak bok droe, jak balek hom. Nyoe tajak tajak mita nak balek-balek jaroe teuh. Nyoe masalah teuka. Kon hana geuji nyan, tapi kan droe teuh jauh daripada ikhlas, jauh daripada taat. Qala Abu Thalib, "Wa la yakunul muridu shadiqan hatta yajidu fil khulwati min halawati wan nasyati wal quwwati ma la yajidu fil alaniyati." Tidak didapat oleh si murid akan benar sadek hatinya, sehingga didapat ia dalam khulwah daripada manis dan rindu dan kuat akan barang yang tidak didapat pada alaniah. Sesuatu yang tateumeung dalam khulwah nyan hana meuteumeung bak cara nyata. Lam kawan ramé beumeuteumé atra nyan hana. Lagèe contoh para wali nyang disebut dalam kitab nyan, wali keudroe nyan hana kenal lé ureueng. Na ka turi ureueng. Wali abdal. Wali abdal hana soe turi ureueng. Hana soe turi. Dan droe keudroe hana geuteupeue geuh nyan abdal. Peue pangkat geuteupék inoe bak bahu. Meugeuteupeue tan droe. Tapi tabaca syarat ta. Atai tanyoe meunoe, beutatu'oh sifat-sifat nyang teusebut dalam definisi. Ka taturi. Meunyoe hana taturi nyan, hana turi nabi, hana turi mutanabi deh. Atai dakwa droe nabi, ka nabi bak nyan. Tapi taturi sifat nabi kiban. Sifat abdal kiban. Nyang paleng utama abdal hana jeuet na aneuk, kan? Macam Zainul Abidin tu. Nyang paleng utama. Yusamma am la. Dan dia tidak ada meninggalkan bekal dia sesudah dia mati, tidak ada tinggal apa pun. Nyan tanda afdal. Dan dia makin lama makin dikenang, makin tidak berjumpa dengan dia makin dikenang. Dan afdal tanda lom termasuk tidak ada keturunan. Nyan hana keturunan. Nyan tanda afdal hana, nyan nyang paleng kunci, hana keturunan. Nah. Dan mampu menyelamatkan orang-orang besar melalui lidah dia atau melalui karya dia. Nyan afdal. Sudah? Nyan wali. Nyan kon wali. Meunyoe makna bak até geuh nyan masyhur, nyan masyhur, nyan kon wali. Oh, nyan masyhur, tapi hana geurasa keudroe masyhur. Nyoe keuh nyang tapeugah. Hana geurasa lam até nyan ureuëng jih, ureuëng masyhur. Tapi kon geupeugét-peugét nak masyhur. Sabab geucoba-coba musom reuloh ureuëng. Ya. Tapi nyan ka hana geupeugét-peugét. Dan deungon geujak peugadôh droe geuh nyan gadôh syariat. Bukan Nabi Muhammad ka hantom gadôh-gadôh droe. Peue hanjeuet jih Nabi peugadôh droe. Peue pat na tanyong huköm hana lé Nabi. Nyoe Nabi dah ka u langèt, tapi ada teuma tanyong huköm. Jadi na geuteumpat. Nyan tugaih, posisi nyang geupeudong lé Allah. Ha. Na cit nyang wali nyang geudot lé wali. Ya akulal hasyish. Ha. Taraktum ummata Muhammadin fil jahli wa anta ta'kulul hasyish fi hadzal makan. Kamoe na bala meuhajat. Hai awak alim naleueng, takeubah umat Muhammad lam jahé deh. Gata tiep pajoh naleueng keunoe keudroe teuh. Jak woe jak peurunoe umat Muhammad. Geudot sabe wali. Sabab geuh nyan posisi geuh nyan duek peurunoe ureueng. Hai alim naleueng ublé geuh. Na faedah reuloh umat ngon hana geutanyoe, dan seulamat umat meudua droe teuk ngon hana geutanyoe. Nah, jih nyang geuteumpatkan meunan. Wali. Jadi ka geutuléh lé Allah. Tapi kon populer, tapeugah-peugah. Tugaih, tajalankan tugaih, itu pun keudroe, itu na urusan tanyoe. Nah. Ka. Nyan neupeugah lé Abu Thalib, han teudapat sesuatu nyang beunar nyang kon dalam khulwah, sesuatu yang didapatkan dalam khulwah. Wa hatta yakunu unsuhu fi wahdati wa ruhihi fil khulwati. Sehingga adalah jinaknya seorang pada sendirinya dan rohnya dalam khulwah. Jinak geutanyoe lam khulwah beda jinak bersama manusia yang lain. Wa ahsanu amalihi fi sirri, dan tidak didapatkan akan bagus amal-amalnya, sehingga didapatkan akan bagus amal-amalnya pada sir. Arti deuh amal nyang ikhlas pada ketika lam khulwah. Nyang geutanyoe nyang han ék tapeuikhlas droe pada ketika kon lam khulwah. Teuma tanyoe makin kon lam khulwah makin ikhlas nyan, kiban cara? Agak payah tajalankan lagèe nyan. Ha, makin kon lam khulwah, makin rayeuk inan pahala. Pahala saba nyoe. Nyoe sidroe dah na idot lé gob, na ikheun lé gob teupeu. Kan ka hana pahala saba nyoe. Sementara pahala saba beuna menyakiti. Asai bèk tapeugèt mahai teumah pun galeh. Bèk saba aju ka rayeuk pahala. Bèk tapike meunoe teungoh seunang-seunang saba, pat pahala teuma. Ubak ku saba. Piyeue saba seunang, dak seunang ku saba. Pane pahala? Saba bak na peusoalan. Nah. Meunyoe donya lagée nyoe, mat lagée haba Imam Ghazali. Meunyoe masa awai keu Imam Ghazali, gét amal ngon iéleumé. Pakat ureuëng meuamai mandum na iéleumé. Meunyoe masa nyoe, masa nyoe keu Imam Ghazali, keu uroe nyoe. Meunyoe masa nyoe gét iéleumé ngon amai, nyan lah Ihya Ulumuddin jilid 1 bah. Meunyoe nyoe, meunyoe masa gét meuiéleumé, lam bab fadilah iéleumé. Meunyoe nyoe masa gét meuiéleumé ngon meuamai, pakat ureuëng meuamai tan iéleumé tu. Tapi masa awai, masa awai u likot Imam Ghazali, Imam Haramain u likot. Imam Ghazali keu Imam Ghazali, masa nyoe, nyoe ka gét iéleumé ngon amai. Sabab iéleumé nyan, nyan keuh nyang amai. Ya, meunan. Jadi, kok paleng meunoe, beurah-beurah. Isytighal bil ilmi min afdal ta'at. Ha. Wajibiha wa mandubiha. Ibadat sunat leubeh gét nyan, ibadat wajéb leubeh gét nyan. Lam khutubah malée, ya, bukan? Tapi nyan. Nyan meunyoe nyoe jameun. Teuma kiban na jaweueb uroe nyoe? Imam Ghazali mantong ka gét iéleumé ngon amai. Tapi bék iéleumé hana amai. Hana amai, maksud iéleumé, sama iéleumé serta beramal. Bukan mutlak beramal tanpa belajar ilmu. Pada ketika awai, ka cukup ilmu pada ketika beramal, maka gét amai. Nyang geupeugah lam bab fadilah iéleumé lam Ihya Ulumuddin jilid 1. Ha. Mai jih na. Inoe tanyoe meunoe ku. Geutanyoe ureuëng dagang lawét nyoe hana meuoh dagang. Nyang keujeuet hana deuh laba. Tapi nyoe ureuëng carông dagang kan geumeukat ranub watée trok bak thon gleueng méuh ubé-ubé na, bak takue ubé-ubé na. Tanyoe meukat padé. Bon lam bhèk. Trok bak thon neupeutupat bon lam bhèk. Pakon rhah na teuoh dagang. Maka geubri hak lé Rasulullah. Hudur majlis ilmi sesaat ka ibadati sanah, siyamiha wa qiyamiha, atau ka salati mi'ata rakaah, atau ka iyadati alfi marid, atau ka tajhizi alfi janazah. Ha. Sijeuem taduek, materi berapa? Padum engkoh seumanoe manyét, mulai seumanoe peugapan hingga tanom padum saboh? 50.000 sijeuem taduek lam pengajian satu pelajaran. Ka lheueh tatanom manyét 1000 boh. Fadilah. Nyan hadis. Geuteupeue di hai lagée laén. Geubri ibadat. Pih ban taturi ka taseutôt ibadat nyan. Ka taturi pahala. Jak bak ureuëng sakét, kriet that geutanyoe. 20.000 habéh péng kan? Nyan kan? Nyang paleng kriet jak ureuëng sakét. Kalau habéh engkau mantong. Tapeugah ureuëng sakét bak binéh rumoh teumandum. 1000 droe ureuëng sakét saboh lam meuseujid na. Nyan 20.000 saboh ka. Dak kriet that. Padum 20.000 saboh? Kali 1000. 20 juta lam minét ka na materi nyang teumpat rasa kali taseudeukah materi nyan. Tatanom manyét inoe, 500 tapeugah saboh, 1 juta saboh. 1000 boh. 1000 boh padum? 100 juta. 100 juta lam minét itu nyang ka lheueh taseudeukah 100 juta pada ketika taduek lam majlis. Tapi ikhlas karena untuk menghilangkan jahil dan tuntut ridha. Kan nyang dua macam. Nyan ureuëng carông dagang geumeukat ranub tinggai méuh bak takue unggô. Seumayang sunat 1000 rakaat hana ikhlas, hana teuntée sah. Hana teuntée geubi. Nyoe geubi pahala 100 rakaat, atra geubi meusti sempurna, kan? Atra geubi lé Allah hana teupeubuet. Sempurna, kan? Atra geubi meusti sempurna. Tapi atra teupeubuet 100 gohlom teuntée. Butuh keupayahan, butuh jihad. Le lah buet-buet, butuh ikhlas lom. Atra teupeubuet ka butuh syarat dan rukun. Tapi atra geubi na peureulée syarat dan rukun. Peue syarat? Jak beuet. Ka 100. 100 jih 100 nyang sempurna sabab atra geubi. Nyoe nyang masalah. Nyoe ureuëng carông dagang tu. Maka kejar. Nyang ubit ureuëng carông dagang, ubit pangkai rayeuk laba. Geuturi dagang. Nyoe rayeuk pangkai rayeuk laba, Meunyoe na laba ka cocok, hai rayeuk pangkat. Kadang rayeuk pangkat hana laba. Seumayang 100 rakaat. Ka meucék teuh Umar. Bak tapike keu 100 nyoe ka hék, ya ka? Tapi bak taduek inoe sira tameulucu-lucu ka geubi. Ya. Ka geubi. Nyoe, 100 rakaat, 1000 boh manyét. 100 mantong manyét bèk tapeugah 1000. Padum ka taseudeukah materi dalam 1 jam. 100 nyang ada ureueng sakét, padum ka taseudeukah materi dalam 1 jam. Nyoe nyang hana item sadar ulôn. Hana iteupeue peunteng atra nyan. Nyoe dagang nyang paleng rayeuk. Laba, modal keucil. Hék hana duek. Nyoe masalah. Nyan hati nyang geuh. Oleh nyang tidak tahu. Nyang inoe taduek lam talewat kubu. Malaikat hôi lé. Bèk teumeupat ilèe hôi. Awak-awak beuet bak. Nyoe peue kon? Meubloh cangguek ikhém, pakat ridham bima yaf'alun. Nyang geubuet bak ujong hadis. Meubloh daru ikhém, meubloh sidang ikhém. Alhamdulillah, ka ibloh lé ureueng woe beuet. Han beungèh, ridham bima yaf'alun. Karena ridha dengan apa yang kita kerjakan. Meubloh naleueng, meubloh tanoh, han beungèh. Ridham bima yaf'alun. Baca Ihya Ulumuddin jilid 1 bak fadilah ileumèe babeh baca, kalau putra jeuet tapeugah. Putra nyang meurumpok. Dan paling penting, ikhlas untuk menghilangkan kejahilan dan menuntut ridha Allah. Nyan nyang paling penting. Nyan saja nyang tamita. Nyang ka dumpeue kana, dumpeue kana. Nyang tapeugah awak nyan pasti. Akhé lé that teungku. Akhé lé peugah-peugah tu'oh mita lé. Meukat anoe gurée péng dum. Padahai nyang meukat padé dan teupuna. Nyang meunan mantong nilai jih. Nah. Nya, meunan. Nanti deungon khulwah. Mana khulwah itu yang lagi yang khulwah. Mungkin mana khulwah lagi. Nyang putra nyang keudua dulu. Nyang jak pajoh woe. Umi ngobek nyoe dah jalo, ureueng nyang jak pajoh bunga plang meucah di bak tugoe keubijik dah tilu tu. Nyan tadi. Jadi nyan nyang teupeukali ridha. Bukan ridha Allah dan tujuan untuk menghilangkan jahil pada kita. Meunyoe mungkin, nah, that-that keu beurada jahil gob, meunyoe mungkin. Nah, tamat lagèe tu. Wallahu a'lam. Nyoe dua boh faedah cit. Lapan, lhèe boh faedah.